Mohi e motle wa lenaneo leo le ratang, lenaneo la beke le beke, lenaneo la Sesotho Sermons and Programs, o amohelehile he kwano sebakeng sena o sebakeng se nepahetseng ka nako e nepahetseng moo Morena Modimo a o tshwaretseng ditaba tse monate tse mathemalodi tse o atametsang ho yena ka leleme la moruti wa rona Ntate Posho. Ke enwa Ntate Moruti Posho pela ka mona. Moruti a ko ba hlabe ka madume babui ba hao. Moi ke boela ko dumedisa hape ngwaneso ya ratang hohle mo mametseng o le hona teng le thathamong lenana la melaetsa thero ya rona ya Sesotho mme ke re morena be le wena ha re tlo tla re nka leeto lenana ke a leboha. Amen. Ka nnete re lebohile haholo. Mohi e motle ha se a o hlabile ka madume a o amoetse jwalo e re ke tswele pele le nna ke o hopotse hore o ko hopole hore jwale o nke link ya mona mo shebeletse o le hona teng whether o Facebookung kapo YouTubeung jwale o e share le bana beno le basebetsi mmoho le wena le baruti ba hao le mohatsa hao le bana ba hao kaofela ba tle ba tsebe hore ba seke ba fetwa ke ditaba tse monate tsena. Ditaba tsa rona bekeng yena mohi e motle di tla ka leleme la Ntate Mzimkhulu Posho ke eo mme sehloho seo a mphileng sona seo a tlo tla ka sona ke se reng sehlola se lehlohonolo. Sehlola se lehlohonolo o sontso o utlwa he mohi hore ke monate fela mona o sontso o utlwa hore ditaba tse mona tse tshetsong mona di ngata haholo. Jwale o tlo se wa panya wa qetella o so fituwe ke ditaba tse monate tsena. E re ke o hopotse hape mohi hore haeba ona le dipotso kapo ditlatsetso kapo dikopo tsa thapelo ha moruti a ntse a otla jwalo o se ke wa tshaba bo sontso di type ona le boteng leo la hao re tla re di sheba boleleng ba beke re tla di arabela bekeng e hlahlamang. Ntle le ho ala leleme phate e re ke o memehe mohi e motle re inamise dihloho thapelong ha re mema monga mosebetsi ona hore a re etelle pele a re rapeleng. Ntate halela ntate wa mehauhelo ntate wa morena le mmoleki wa rona Jesu Kriste ke rona bana Jehova bona belong ba maoto a hao sebateng se seng hape se molemo sabateng hape se monate re inela ho wena Jehova re nela mosebetsi ona wa letsatsi lena matsohong a hao ka kotloloho go tsohle tse tlang ho etswa mona tse tlang ho bua di tle di be tse o tlotlisang tse tswang toroneng ya hao ka kotloloho. Thetsa leleme la moruti wa rona thetsa kelello ya hae le mmele wa hae hore yena a tle a kokobele ho phahame wena Jehova e re ha bua re utlwa ho bua wena ka leleme la hae ka Jesu Kriste morena le mmoloki ra rapela amen. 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 Ha se ke tshilo wa le ntate moruti e re ke o lokolle o tsamaye ka moo morena a o neileng ka teng. Ke a leboha molwa wena mohi hohle mo le ngwana teng a ke boela go dumedisa hape ngwaneso ya ratang ka lebitso le leholo la mmoloki wa rona Jesu Kriste ya tlang ho tla haufinyane amen. Letsatsing la kajeno re tlo tla re bua ka sehloho se reng sehlola se lehlohonolo. Lentswe lena sehlola kapo se otswa ka mokgwa o ka wa le tolokang ka teng ke lentswe leo hangata le hlohlontshang ditsebe leo hangata re sa batleng hore re ka bua ka ditaba tsa mofuta o amanang le bohlola mo bana ba banyenyane ba ntseng ba le tlase dilemong ba leng hona teng. Hape lentswe lena bohlola ho tswa hore na pakeng tsa batho ba boetsang ho monna le mosadi ya boetsang ke manna. Haeba bohlola bo etswa ke monna ho hlakile hore ya ngongorehang ya utlwang bohloko ya utlwiswang bohloko ke ya hlolelwang kapo ke eo e leng hore o a febelwa e leng mosadi. Ka mokgwa o tshwanang le haeba e le mosadi ya febelang monna ya qeteletse utlwile bohloko ke monna mme qetellong ya letsatsi ho ye ho qeteletse ho ameile dintho tse ngata tseo e leng hore di tlisa ditlamorao tse bosuta e ka ba hore bana ba ka qeteletse ba sa tsebe hore na ba tsamaya ka lehlakore la ntate
kapa ba tsamaya ka lehlakore la mme, kapa bona ba na qetellong ya letsatsi ba qetelletse ba sa tsebe hore na ho etsahala jwang ha ho etsahale jwang. O qetelletse nakong e nngwe o fumana hore le tlhalano e ba teng. Ha o ka wa tsamaya wa ya lekgotleng le leholo la molao la naha ya rona ya Lesotho mane, o tla elellwa hore ka nnete nako yohle ho kgaolwa manyalo jwalo, ha hona nako eo ho kgefutswang. Ha o ka wa kena marangrang, maboteng ana marangrang anana, wa bala dingolwa tse ngotsweng ke bana ba bo rona mono ba ileng ba utlwiswa bohloko, ha ba bone lenyalo e le ntho eo Modimo a etseditseng hore motho a thabe. Ha ba bone selekane senana seo re buang ka sona re ke selekane ho latela tsela eo se sebedisitsweng ka teng kapa re sebeditseng ka teng hore lenyalo le hlahele le ka teng. Empa letsatsing la ka lena re tlo tla re bua ka sehloho se reng sehlola se lehlohonolo. Bomme le bontate ba ena le dikgaitsedi, ba hlankana le barwetsana le bana ba banyanyana. Ha re bua ka sehlola ha re bue ka ntho e ntle, empa ha re bua ka lehlohonolo re bua ka ntho eo e leng hore e tsamaya le botle bo e leng hore bo akga mmopi ka hare, hobane mahlohonolo a tliswa ke mmopi. Jwale re re sehlola sena ke se lehlohonolo, ke se fapaneng le dihlola tse ding. Ke a elellwa hore lentswe lena sehlola re ka le sebedisa ka mekgwa e mengata ho latela le hore na dingodilweng tsa Bebele na le bontsha le ka la sebediswa jwang. Ho ka ba le sehlola sa moya, ho ka ba le sehlola sa nama. Ke a ipotsa hore na pakeng tsa ka le wena hore na ebe nna ke sehlola sa mofuta ofe na ebe ke sehlola sa nama kapa ke sehlola sa moya na. Hobane lentswe lena sehlola le tsamaya le bokwenehi ha re tla ditabeng tsa moya, ho kwenehela nnete, ho tswa dikano tlase ka mokgwa o tshwanang le ha re tla ditabeng tsa manyalo. Boitlamo bo batho ba ileng ba bo etsa ka pela Modimo le ka pela baruti le ka pela batho, haholo bana ba nyalang manyalo a masweu ka tsela eo re tlwaetseng hore re toloke ka teng, ba ya bo fetohela. Hobane moruti o tla botsa hore na hela wena motho wa hore le wa hore o itlama kapa o tia o bolela hore o ba lahlile ba bohle kaofela, o setse ka moradi eo. Jwale ebe hore jwale empa ha o se o tswa ditaba tseno tlase le moruti ha o sa mo lemosa. Kgaolong ya borobedi ya buka ya Johane re fumana ditaba tse makatsanang. Ha o tloha ka temana ya pele ho tswa ka temana ya 11 ho bua ka sehlola. Sehlola senana se ho buang ka sona, e nngwe ya dintho eo ke ithutang yona ke le motho ke ya hore o keke wa ba sehlola ho sena eo hlolang le yena. Ha ba di beha ka mantswe a Senyesemane, batho bana ba ratang Senyesemane, ha ke se rate haholo, empa bana ba ratang Senyesemane ha ba di beha ka Senyesemane ba re bohlola ha se ntho e etsuwang ke bana, ke ntho e etsuwang ke batho ba baholo. Hobane ka Senyesemane ho tla thwe adultery, jwale it means hore ke ntho tsa adult people kapa batho ba baholo. Empa ha se mo re leng hona teng mono ngwaneso ya ratang. Ke rata hore ke wena bukeng ena ya Johane kgaolo ya borobedi, sehlola senana seo ho buang ka sona re bona moo se tlang se qojwa ke bafarisi, ke boramolao, batho ba neng ba tumme haholo, batho bao ba neng ba tshepetswe ho boloka molao e ka stana le ho phethisa, ba tlisa sehlola senana ka pele ho monna ya bitswang Jesu. Ha ba tlisa sehlola senana ka pele ho monna ya bitswang Jesu, ba sile eo a neng a hlola le yena. Ha ke tsebe hore na boemong bona re bue ka hore mosadi ena e ntse e le sehlola kapa banana bao ba mo tlisitseng ho Jesu ba boledisang ka hore mosadi eo ke sehlola ke bona bao e leng dihlola tsa moya kgahlanong le tumelo na. Hobane enana ha o bala ditaba tsenana ho thwe o tshwerwe hara ketso. Ka mantswe a mang, haeba o tshwerwe haha
hona le yeo a tshwerweng a kunya le yena, mme yena yeo a tshwerweng a kunya le yena ba ne ba lekana hore kaofela bona ba tliswe ho Jesu kapo ba tliswe ka pela lekgotla. Jwale lekgotla le nke qeto hore na batho banana re tlotla re sebetsana na jwang le bona. Ho ya ka buka ya Lefitike kgaolo ya 20 temana ya 10, ngwaneso ya ratehang, wena mmui ya kgabane o tla elellwa motjha wa Yesu, wena mme le ntate, hore ho ya ka temana eno ya 10 kgaolo ya 20 bukeng ya Lefitike, hantlentle bohlola e ne e ba kotlo ya lefu. Ha o no tshwerwe o le sehlola, o no lekana hore o ahlolelwe lefu, empa kgetlong lena yenana ya tshwerweng mosadi ya tliswang ho Jesu. Ha ke tsebe haebe le a hopola hore na Jesu eo re buang ka yena ke mang. Ho ya ka mangolo, ha o kwala buka ya Isaiah kgaolo ya 9 ho tloha ka temana ya 6, re bolella hore Jesu ha se mora Modimo fela, ebile ke Modimo, ke rabo sa feleng, ke morena wa kgotso, ke mohlabolli ya matla. Jwale ha o tloela eno o kena bukeng ya Johane kgaolo ya 3 ho tloha ka temana ya 1 ho isa temana ya 3, e re lentswe le ne le le tshimolohong, lentswe le ne le le ho Modimo, lentswe e ne e le Modimo. Ha o ya temaneng ya 14 mono ka ba 14 ya ba lentswe le fetolwa nama, ho bua ka Jesu ene yeo ka jeno lena, yeo e leng hore haeba buka ya Genesis e re ha re etse motho ka ho tshwana ha rona le ka setshwantsho sa rona, mo Modimo a neng a bua e leng tate le mora e le moya o halalang, kgetlong lenana yeo Jesu a neng a le teng tshimolohong, yeo Jesu tsweng e ne e le lentswe yenana yeo re batleng hore ho ya ka buka ya Isaiah e re ke morena bo sa feleng, ke morena wa kgotso, ke Modimo o matla ohle. Jwale kgetlong lenana ba ahlolang, batsebi kapo ditsebi tsa molao ba tlisa mosadi ya bokang ho Jesu. Ha ba fihla ho yena ba re, morena re tshwere mosadi enwana a le re mo tshwere haha, ona sena sekoti sa ho ipata. Jwale Yesu o iname ha o bala temana tsena na mono, o ntsa ingolla fatshe ka monana wa hae. Jwale ba boledisa Jesu o qeteletse a phamisa hlooho ya hae, a ba sunya mahlo. Nako eo a ba sunyang mahlo, batho banana ba tlisitseng mosadi ya tshwerweng a boka, ba tlisitseng mosadi ya tshwereng a hlola, empa a hlola a le mong, a sena monna eo a neng a hlola le yena. Hobane ha ba ne ba mo tshwere a na le monna ka ba mo tlisitse, nnete ke hore ba ne ba mo tshwere a na le monna. Empa kelellwa mantswe a rona a Sesotho a monate a reng leshodu ke le tshwerweng. Ho nruta hore ha ga bona batho bona banana ba tlisitseng mosadi ya tshwerweng a boka, ba bang ba bona ke bao e ka nnang ya tla ba bane ba tseba hore na mosadi eno o phehileng a phehang, ke ba nne ba tseba hore na mosadi eno dikahare tsa ditenang mmala ya tsona ke mmala e jwang. Empa kgetlong lena ebile o ka nna wa etsala hore mohlomong ka lebaka la hobane jwale o na sa ba sekisetsa, ha ke tsebe ke tlisa mehopolong ya ka fela ya ba qala hore ba nahana ka mokgomong. Ba ne ba tseba jwang sebaka seo a neng a ipatile ho sona le motho enwana eo a tshwereng a boka le yena. Hobane batho le ha o ka ba watwe bomme le bontate ke dintja kapo keng, mehleng ya rona dintho di a etsahala. Empa ke ntse ke dumela hore ha hona batho ba ka ba sa ba strateng mono fela mono ba e ba pushu, e seng pushu ya bitswang nna, ba e ba pushu jwale ba o tla. Ke ntse ke dumela hore mabaka a hore be batho banana ba ile ba fumana sebaka kapo ntaonyana yeo e leng hore ka yona ba ile ba ipatapata ka puo ya sejwalejwale kapo ka puo ya rona ya strateng, re ne re tla re mo ba ile ba itjhafa teng. Ke ntse ke dumela hore ka nna ya tla ba hona le ya neng a tseba sebaka seno yeo e banye ka nna tla ba ya nna ka tjhakela kapa kaya le mosadi eno sekobong teng, hore na yeo a neng a hlola le yena ba mosidi e kae, e ka nna tla ba ke e mongwe wa lebotho le kgannang mosadi ona hore
a tla ho Jesu Kriste ha ba fihla ho yena monana ba makaletse taba tsena kaofela jwale ba re ho Jesu ho ya ka molao wa Moshe. Molao wa Moshe o bolella hore re lokela hore motho wa mofuta o tjena re mo tlepetse. Bana ba bua nnete hore molao wa Moshe o no o lokolla hore sehlola se fediswe. Jwalo ka ke se ke boletse ka re bukeng ya Lefiti ke kgaolo ya 20:10 o na lokela hore a fumana kotlo ya lefu. Empa Jesu o bua ntho e nngwe ke a bona o padile dikelello tsa batho bana na pele hobane o tseba dintho pele di etsahala le qetelo ya tsona di pele di ka tsa qala. Ha qala a tloa fela utlwana hore ya senang sebe ha mo tlepetse pele. Ya bona dintho tsa qala hore di fetohe, batho ba qala hore ba itlhatlhobe, batho ba qala hore ba itekole, batho ba qala hore ba tibisise ditaba hantle. Hobane jwale haeba re tlisitse motho nona yena yo Bebele e sa re neng hore na ha ga banna bana ba tlileng mona ebe o na kida ka kena sekobong le mong kapo tjhe. Empa ke ntse ke dumela hore haeba ho jwalo ho ba ho noka wa hlokahala hore bopaki bo be teng ya ba mohlomong Jesu hore ho mosadi ena batho ba ba o tlisitseng mo mosadi ha hona ye mong eo kida ka wa kena le yena sekobong na o na ka nna supa bobedinyana boraronya. Ha qeta bo mme le bontate le lona batjha re tle re bue taba eo e leng nnete fela re sa tsebe le tlase. Boshodu ka nako e nngwe ke kapo dijo tsa boshodu di ba monate ho feta dijo tseo di phehileng fela ha o bolele hore hantle dijo tseno di nepaetse di fosahetse. Ba tsebang ba re le ha o ile bohloleng kwanana o tshwarwa hantle ho feta ha o le hae kwanana, empa ha o bolele hore le ka no siele hae jwale o tsamaye ebe o ntso bonelwa ke batho bana bohle kaofela monana ba tseba hore na tanka tseo di tnang ke tsa mebala e feng na. Ka mokgwa o tshwanang le mosadi yena ya tshwereng a boka ha hona letho le ho thweng mosadi yena o entse ntho e mpe, o na entse ntho e mpe, empa lebaka ke hore na bao a tshwereng a boka kapo eo a tshwereng a boka le ena o ka ena. Ke a elellwa ke le monna wa moruti hore ho na le batho ba bangata le ka hare ho diphutheho tsa rona bao e ka nnang ya tloya ha o le tjenana ba etsa contribution kapo ba etsa sohle se matleng a bona hore ba bang ba ikutlwe e se karolo ya phutheho kapo ba ikutlwe e ka ekare ba bakeng se fosahetseng fela ba le bakeng se nepaetseng. Ho na le batho ba bangata le mesebetsing ya bona ba ka etsang sohle se matleng a bona hore o lahlehelwe ke mosebetsi jwale ebe bona ba tlotla ba kwala dikgeo tseno kapo di-position tseno. Lebaka leo mosadi enona a tlisitsweng a le mong ha re le tsebe. Jesu ha qala ho bona ya senang sebe a mo tlepetse pele he re tsamaya ka ona ono molao wa Moshe. Yaba ka bomong ba bona ba qala hore ebe ba ntse ba tsamaya ba tshomwa jwalo ho tloha ka ya moholo ho ya tswa ka ya monyanyana. Ho na le ntho eo ke ratang e nthabisang ka ho fetisisa ke ya hore Jesu hore ha le ipolela dibe tsa lona morena o a tshepeha hore a le tshwarele tsona. Banna banana ba tla ho Jesu ba tlisa mosadi ya tshwereng a etsa sebe, empa nako eo Jesu Kriste a reng ya senang sebe a mo tlepetse pele ya ba qala hore ba tsamaye ho bontsha le ho netefatsa hore ba ingwetswe ke dibe tsa bona, mme ba tsamaile ba bile ba ntse ba saka ba ipolela dibe tsa bona ho Jesu Kriste. Ba ne ba le dintshing tsa topoloho, ba ne ba le haufinyane le menyako kapo diheke tsa topoloho ba le ho Jesu ka sebele ka ba ida ba bua ka mokgwa o mongwe hore morena ha ele mona re se re le teng re se re kopa hore le rona re mpe re ngolwe bokenya bophelo re le ballo tsohle re qale leqephele le tjhape hape. Ke ha ke bua ka puo ya Senyesemane ke re God can rewrite your story. Morena a ka ngola pale ya hao botjha hape ho sa tsotelle hore na nako tse fetileng o tsamaile monateng o tsamaile bohlokong o phetse ka bohlola ha wa phela ka bohlola, empa morena o na le morero ka bophelo ba hao, o na le morero ka bophelo ba ka. Monna ya bitswang Jeremia ha bua ka taba tsena hore pele ke ba teng morena o na santsa a ena le merero ka nna. Tafita pesa le menya 119 ho tloha temaneng tsa
tsa bo 16 le 17 ho tswa temaneng ya bo 23 mo a bontshang hore ke ne ke sentse ke ngodilwe le diateng tsa hae le pele ke tswalwa matsatsi a ho phela wa ka ana santsa a le teng le pele nka ka tswalwa. Ke taba tse monate hakakang metswalle ya ka e ratang ho tseba hore morena yeo re buang ka yena ke morena ya tshwarelang badibe ba tshwanang le nna le wena, ya tsebang hore a se ke a re balla dikotlo ka tsela yeo lefatshe le re ballang ka teng. Mosadi enwana e ka re ke a bona batho banana ba neng ba mo harasa ba mo tlisitse ho Jesu ba leka hore ba hlaihlaise seriti sa hae ka mokgwanyana e fapaneng. O tsebe hore ha ba qala ba ho tlisa ho Jesu kapo ba qala ba ho tlisa moo e leng hore re re ke pontsheng moo mang le mang a o bonang nahana ha a sa qhojwa jwalo ka leshodu la dikgoho. Jwale o thwe hela ke mang motho o iswa kae a setswe ke sekgakgatha sa banna morao o tshwerwe a boka. Hana mosadi eo le lapeng la hae kwa monna wa hae o ikutlwa jwang haebe mosadi eo o na nyetswe. Haebe o na le bana hana bana bao ha ba bona mma bona a kgannwa ka tsela eo e jwalo ba ikutlwa jwang. Na o ikutlwa e ka re le moo batho ba kopaneng teng mekgatlong ya rona e ka ba ya mpatesheleng ya eng kaofela o tla qeteletse o ba le mokgwa wa hore o phutholohe o ko bue le batho ba bang ha o da ka wa etsuwa ketso eo ya mofuta oo. Karabo ke hore e ke ya ba ntho bobebe. Ya ba wa kgannwa o isiwa moo e leng hore mang le mang a ka mmona hore jwale monana ho tsamaiswa setlokotsebe se tlhodisa molao. Ha ke tsebe na ebe banna banana ba gida ka ba hlalosetsa basadi hore na o na boka le mang mosadi eno. Hobane jwale ho no tla tuka mollo, ho no tla tla ditlhase, ho no tla ba hobe, ho no tla ba bodutu. Basadi ba sebete ha ba neka ba atamela mosadi enana ba ka ba botsa ba botsisisa hore mang eo hantle hore ho etsahetse jwang. Ba monkela sephiring mo a le mong a ka ntsha ditaba ho na le malapa a na tlotla a qhalana. Empa bona ba tsebile hore ba nke mosadi enana ba mo tsudise pontsheng ya mang le mang. Ke na le rangwana wa ka ya sebetsang morao kwanana merafong o a re motho ha ka ba pusho ho feta ka mokgwa oo o leng pusho ka teng ya ba o bonwa ke mang le mang a re motho eno le ha ho kopantswe batho go tlamane kapo ha e mono ho bitswe batho ba kidang ba bona bofela ba hae. Tlhompho eo ba neng ba mo hlompha yona ha ba sa mo siela yona. Jwale ka mokgwa o tshwanang mosadi eno hlompho eo e ka nnang ya taba ho no ho ntsona le ba mo hlomphang ha ba sa monka e le mosadi ya hlomphehang seriti sa hae se putlame o wele. Empa morena Jesu Kriste ha o fihla ho yena ngwaneso ya ratang ntho di a fetoha. Morena Jesu Kriste ha o fihla ho yena ha a ngole ditaba tsa hao mo mang le mang ya tla di bona ka tsela e nngwe itseng. Bo bang ba Bebele batho ba ithuta Bebele ka botebo ha ba bua ka taba tsena ba re nako eo Jesu a inameng a ntsa ngola ka monwana wa hae fatshe mono nako ene ntse ba re re tlisitse mosadi ya tshwereng a boka ho ya ka molao wa Moshe hore re mo tlepetse ba re pelaelo ke hore ka nna tla ba Jesu o na ntsa ngola dibe tseo ba bona ba di etsa ha ba sheba fatshe mono ba ntse ba bala ba ga bona he bana motho ena ehle wa re tsebele ba qala hore ba tsamaya. Ke bona ntho nngwe eo e leng hore ha e ba taba eno e ba ke nnete morena Modimo ha ngola melao ya hae ho ya ka buka ya Exoda o e ngotse matlapeng a mabedi a molao a ngola majweng mo e kekeng ya hlako ha se Modimo o tsamayang o ntso hlakolwa kapa o tsamaya o fetofetoha fela jana kapa o fetolwa ke maemo a rona re ratang a re rateng. Ke Modimo e leng hore ha o entse dintho
ebile o di batla ka tsela eo o dang wa di bua ka teng ha se modimo o tsebang hore e be modimo o leshano. Empa haeba ha a ngola dibe tsa batho bana haeba o na ngola tsona mo o di ngola mobung mo be ka nna nya tla ga o le tjena moya o ka nna wa fihla wa di hlakola pula di ka nna tsa tla di hola tsa fihla tsa hlakola ya ba ha re sa bona le hore dibe tsa rona di ne di ngotse mo ke bona hore re sebeletsa modimo ya nang le toka ya nang le lerato bomme le bontate. Modimo ya tshwarelang le ha rona re sa tshwarele re bile re hlola hore re itshwarele. Ya ba tsamaya ba tšhomoa ba sia mosadi enona a ena le Jesu ya neng a tshwerwe a boka ya neng a tshwerwe a hlola sehlola se lehlono. Ha ke tsebe na mo o leng hona teng dikhoneng mo ba buang ka wena hore na ba bua ka wena hantle kapa ba bua ka wena hampe hore na ba bua ka wena ba o tsudisitse kapa ba o apesitse ha ke tsebe ha ke na thahasello empa thahasello ya ka ke ya go fela ke re ho wena maneswa ratang o ka ba se lehlonolo e ka ba sa moyeng kapa maikutlong kapa nameng empa o ka ba se lehlonolo hobane Jesu Kristo re e kare ha setjhaba sa ka se bitswang ka lebitso la ka ho ya ka buka ya Dikronike ke Modimo ka sebele ha setjhaba sa ka se bitswang ka lebitso la ka se ka sa ikokobetsa sa batla sefatlhego sa ka hore ke tla lebala sebe sa bona ke tla fodisa lefatshe la bona ke Modimo a tshwanjwa. Jwale ho ya ka temana ya Isaiah kgaolo ya pele temana ya 10:2 ore le ha di tsa lona di ka tsa ba khubedu jalo ka sekaraleta di tla soufala jalo ka lefa e le mo go boipolelo ba rona ho Modimo ho gwa mekgweng ya rona re ba ka jwale re ba batho ba fapaneng Jesu Kriste o malalalaotswe hore a re etse batho ba batjha o ngwana Paulo suri hore motho ha lo Kriste ke mmopua e motjha tsa gale di fetile o ka ba se bopua se setjha nka ba se bopua se setjha ho sa tsotelle hore na bana ba ntse ba ka tsela e jwang kapa bana ba o tseba ka tsela e jwang mosadi ena nako eo a neng a setse le Jesu mono ha o bala temana tsenana ho ya temaneng ya 14 ba se ba le siyo kaofela Jesu mo botsa potso hore na ba ka e ba nyosi ba haona mosadi ena wa arabela hore ha ba jwale Jesu Kristo re ha ebe haona ya o tsideng even no one had condemned you ha ebe haona ya o tsideng le nna ha ke o tsi jwale Jesu o mo fa tiisetso matlafatso netefatso jwalo ka ke ka netefaletsang setlokotsebe se seng nako eo ba neng ba le sefapanong sa Golgotha kwanana ka la bohlano le leng ha enwa a re morena o tlo o nkgopole ha o kena mmusong wa hae a re ka jeno le nna ke a o tiisetsa ke re o tla ba le nna mmusong wa ka jale ka tsela e tshwanang le ho mosadi enwa Jesu Kristo o fana ka tiisetso hore ha ebe ha ona ya o tswileng le nna ha ke o tswe ka mantswe a mang ba o tlisitse diatleng tse nepaetseng ba o tlisitse ho ngaka ya mafu a bitswang ka hore ke mafu a sebe ho ngaka e phekolang lefu le bitswang ka hore ke sebe ho ngaka e ka phekolang le bohlola bonang le bona ba tsamaile ba ingwetswe ke dibe tsa bona mme pele moo ba yang teng ha ho potang bomme le bontate hore e ntse e le batho ba tsebang molao jwalo ba ntse ba ilo phela ka bohlola ba ntse ba ilo phela ka leshano ba ntse ba ilo phela ka ho etseletsa ba bang ba ntse ba ilo phela ka mekgwa eo ba ntse ba phela ka yona hobane ba ikamohile tokelo ya hore ba ne sentse ba le ho Jesu ebe ba fumana toplo ya ba tsamaya hona le banna le basadi le batjha ba hlankana le barwetsana ba bangata ba kenang dikereke fela ba kekeng ba o bona mmuso wa maodimo ba tla lahleha ba ntse ba le ka hare ho dikereke hobane nnete ke hore kereke ha e boloke empa kereke e o thusa hore kapo e nthusa hore e hlaya jwalo ka seipone se ntataisang se mpontsha hore na maemo ao ke leng ho ona ke a feng na haebe ke hloka ho beha di-make-up ka tsela tse ding tse itseng mosadi ena a mo siya a le dieteng tsa topoloho ba mo siya
a le dikgatong tsa sefapano, ba mo siya le monga bophelo, ba mo siya le eo e neng e le yena le eo e leng yena le eo e tla nne e bena ka ho sa feleng. Ha ba tloha ba mo siya le Jesu, Jesu o netefaletsa mosadi enwa pele mosadi enwana a goana le Jesu hore le nna ha ke o tswe, o re tsamaya o se hlole o phela ka bohlola. Ba bangata ba lona metswalle ya ka e ratehang, ba bangata ba rona metswalle ya ka e ratehang, re tlo lahleha re ntse re le ka hare ho dikereke. Ba bang re sentse re lahlehile, ba bang re mafika a thibetseng hore ba bang ba bone Jesu ka lebaka la boitshwaro bo re leng bona. Ka nako engwe ka nna taba se taba tsa bohlola, empa maleme ya rona ke ba bakae ba hore ba phedisitseng le ba hore ba bolaileng ka maleme ya rona. Hangata ho feta hanyane re bile re tseba ho bolaya ho feta ho phedisa ka tsela eo re phedisanang ka yona. Ho na le batho ba bangata ba hlolang hore ba fihlele tlopoloho, ba hlolang hore ba fihlele pako, hobane ba rena ha e stana le bona ditho tse tsa kereke di ntse di phela ka tsela e itseng. Empa ga mo tseba motho a itseng o tjhakela mono ha memanyeo mehla ena kaofela ke ena tlamang diterata 100 nyeo a le merafong kwa. Ke tsela tseo re phedisanang ka tsona. Batho bana ba ya bona hore na re phela jwang, ha re phele jwang, ha re qeta re lebeletse hore ba tle ho Jesu. Kganthenyane mosadi ena ba ile a hlaba mo nka ba mo isa ho Jesu, ba lebala eo a neng a etsa le yena. Ka mokgwa o tshwanang le rona bongata ba rona re hlaha re le hantle, empa re tseba hore bomme le bontate ka hare ka monana re fapane haholo le seo batho ba se bonang ka ntle ka mona. Ho hotle ho hlaha e ka ba ka Sontaha kapa ka Moqebelo kapa ka Labohlano, letsatsi lefe kapa lefe le o tlwaetseng hore o phuthehe ka lona, o hlaha o apere dithae o le motle o tshwanetse. Ke hopole pale ya lekgwaba le phokojwe, lekgwaba le phokojwe, lekgwaba ho thwe le nkile sekoto sa tlhapi seo le se fumaneng thotoboloho le hodima phokojwe thuso e bitswa ke monko. Ha e qala e bitswa ke monko, e ukwa hore ka hona le tlhapi e nkgang kae e sheba hodima mane sefateng, e fumana hore banna lekgwaba gelane le tshwere. Diphoofolo ha di bui fela tsenana ke tsa dithomong. Yaba phokojwe ya re dumela morena lekgwaba, o motle hakaka, masiba a hao a phatsima, kgolloro ena eo e fasitseng molaleng mona ntate yona ha ke sa bua ka yona. Lekgwaba la batho la itumela, la re molomo ahla, sekoto sa tlhapi phara fatshe, phokojwe ya sephamola ya re sala hantle seqhototowe, mabelo a hao a mphile dijo tse monate. Ka mokgwa o tshwanang e tla re le ha rona ka nako ya ho qetela re fumane diabolosi a re entse ka mokgwa ona ono. Re bile ba bangata ba ilang ba tlisa ba bang ho Kriste, empa rona re iphumane re le ka thoko ho mmuso wa mahodimo. Ka nako engwe ka nna taba ha o ka ba hwa etsahala le hore re etse phetho ya hore ba bang ba tla ho Kriste ebe re iphumana re le ka thoko ho mmuso wa mahodimo. Re ka nna ra iphumana re lahleha re le ka hare ho kereke, re le batho ba batle ka ntle ka mona, empa ka hare ka monana dipelo tsa rona di fapane le botle bo bonwang ka hare ka kwa. Bahaisane ba hao le bahaisane ba ka ke bona ba ntsebang ho feta ka mokgwa o kereke e ntsebang ka teng hore na ke mo Kriste kapa ha ke mo Kriste na. Jwale ha o ka wa haisana le batho bao e seng ba kereke, mo sena motho wa kereke ya o tsebang wa kereke, o tla qala o bona hantle hore na motho ke motho wa jwang. Kereke mane o hlahe le mohala le di kaofela. Metswalle ya ka ratehang, ke ka maswabi a maholo e ne e re ha re mametse dipitsa bafu Lesotho mane o go thotse ka maswabi a maholo seyalemoya sa Lesotho se bolelang ka lefu la nyeo. Le nna ke ka maswabi a maholo hore ebe qetellong ya letsatsi a ka ya ga le jenana re ka ba le monyetla wa hore re utlwe lentswe, re ka ba le monyetla wa hore re fetohe, re ka ba le monyetla wa hore re tlise ba bangata ho Kriste, empa ebe rona re kwallwa ka ntle. Sehlola se lehlohonolo
ba se tlisa diatleng tse nepaetseng, ba lebala hore ho ja ebe ba ile ba se gagata kapa ba se tlepetsa ka majwe pele se fihla ho Jesu, e re ha Jesu ho fihlwa wena monana ebe ho fanwa ka bopaki fela hore re mo tshwere a boka, taba di ka be di fedile. Empa jwale bohlola ba hae ya be le hore ka ha ba ne ba batla ho qosa Jesu, ba bile ba tseba hore ha Jesu a re mo tlepetseng ka majwe pele, molao wa mosha o dumela hore ba mo tlepetse ka majwe, empa molao wa Maroma o no sa dumellane le taba eno. Ba qala hore ba inahane ka mokgomong. Ke rapela hore kelello ya hao e tle ska ya khutla ha bosiu bo se bosile. Ke rapela hore tle ska ya ha o re phapha, e tle ska ha ke re phapha ya be le hore ka Senyesemane hore it was too late. Ane se ga tya ona le monyetla abutuaka o ntse o na le monyetla. E ka nna tlo ya ba ha o fihla ba re monana ba o bitsa ka mabitsobitso. Ba bang ba bona posho ena na hona le nako eo no kwa hore batho bana e ka re ba se ba sa tsebe hore ntwenana ke puo nngwe ba re bitsa bo bra posh. Ka nna tlo ba le wena le kanapi o tseba go le ntshe ka serete. Di guest house tsena o di tseba kaofela, empa ha e ka ya ba o di tseba kaofela ha o tsebe guest house ya lehodimo o tsietsing e kgolo. Ha e ka ba ke di tseba ka mefuta ya tsona hore na faneshara tse ka mono na di jwang ha di jwang, ya ba ke hlola hore ke nyarele mo faneshara ya lehodimo e leng teng ke tsietsing e kgolo. Se hlola se le hlono sa ba le hlono lo bane se tlisitse ho moqadi le mophethi wa tumelo, se tlisitse ho ya tshwarelang, se tlisitse ho ye le mo o khutlisetsa seriti bosoneng. God can restore your life, can restore your identity, can restore my identity, and he can rewrite my story. Morena a ka boela a busetsa seriti sa ka boleng ba sona, a busetsa seriti sa hao boleng ba sona, yaba o re fa boleng bo botjha. Kgalala ya hae bo mme le bontate ha e ke le aparele e ke le atele ka lefatshe lohle, mme le be le letsatsi le mathema lodi le hlonolofetseng. Re tsebe hore le bao ba sa kang ba tshwarwa le bao ba inang ba tshwarwa kaofela ke bana ba Morena. Mme mosebetsi wa rona ke wa hore re sebeletsaneng, mosebetsi wa rona ke wa hore re thusaneng ho hola ho Morena ho feta ho batho. Hobane re ka nna ka potlakela ho batswa kganthinyane rona re ikamo tokela hore re tle re tsuwe ke lehodimo ka sebele sa teng. Banna banana ba neng ba tlisitse mosadi enana ba mo tshwere a boka, bona ba lahlehetswe ke tsuwe, ba tsuwe ke lehodimo, empa Jesu Kriste hore nna ha ke a o tswa ho mosadi. Tate Modimo le tsang le be le letsatsi le hlonolofetseng. Ke kopa re ke re etseng thapelo. Modimo ya matlohle ya leng ha ile hodimo, re na le banna le bahlankana ba rwetsana le bomme kapa ba rwetsana le basadi, re na le batjha ba mekgahlo le fapaneng ba fetang diqholotsong tse fapaneng, re na le malapa a fetang diqholotsong tse fapaneng, re na le malapa Modimo wa ka ba ka ntle ka ba ka hare ho dikereke ka ho fapana le diphutheho ha tsona Modimo wa ka a tsamayang ka hare diqholotso tse matla ka tsela e kgethehileng, moo re bonang e ka ekare le lenyalo le feletswe ke matla, empa re a leboha Morena hobane thutong ya sehlola se ileng sa tshwarwa seboka o entse mohlolo, mme Modimo wa ka re ntse re na le tumelo ya hore le maphelong a rona o ka etsa mohlolo. Ba bang ka nna tlo ya ba ha re hlole nameng, empa moyeng Modimo wa ka re diprofesara tsa bohlolo, empa dikamanong Modimo wa ka re diprofesara tsa bohlolo. Modimo wa ka re kopa go tshwarela mo go fositseng teng, re kopa go ngole dipale tsa rona botjha ka hodimo tsohle, o tlo ngole mabitso a rona Modimo wa ka bukeng ya hao ya bophelo, e tle re mohlang Kreste a tlang ka mmuso wa hae re tle re be le katleho ya hore re bitswe majalefa a lehodimo la hae. Re siya tsohle ho wena ka Kreste mmoloki re a rapela, amen. E tshweu kgotso ngwaneso ya ratehang.
Tadeldit. Tadeldit. Ntate ntho ke ena e bapala ka nna mona ntho tsena tsa sekgowa tsena ntshwarele ntate hele re a leboha ntate moruti ditaba tsa hao tsona di hlakile di monate ka nnete mme re se re leboha morena modimo ka ditaba tseno sehlola se lehlohonolo mohi e motle o ikutlwetse ka bowena ka nama hore na ka nnete ditaba tsena di ne di le manoni ho le hokae re ke o lebohe ntate moruti ka nnete ka nako ena eo o iphileng yona hore o ke o tlo re fa bohobe ba letsatsi lena morena modimo a dule a ntse a o hlonolofatsa mohlanka wa morena modimo Ka leboha ntate. ka nnete ruri re ke lebohe le wena he mohi e motle wa Sesotho Sermons and Programs ha o dula o ntso re tshehetsa o ntso o tsamaya le rona ke tshepa hore le wena o hlonolofetse jwalo ka ha le nna ke natefetswe ke hlonolofetse ke ithutile dintho tse ngata thekong ya letsatsi lena ha ntate moruti a sa a rapetse tjena e re he mohi e motle ke re ho wena ke o hopotse hore seyalemoya kapo ditaba tsena tsa rona tseo re di hasang ka Sesotho Sermons and Programs ke ha ke di hase ke le mong ke di hasa le bana beso ba ntseng ba eme ka moraka ka mona ke di hasa le ntate Seiso Mokuditi ke di hasa ke na le mme Mamojela Selebalo ke di hasa ke na le ntate Kwantlane Molefi ke di hasa ke na le ntate Moribe Lethapa ba ile ba re ke tle ke di bapale ka tsela ena re ntse re etsa ntho tse ntjha moruti nako le nako Amen. re nne re nke mekgahlelo re hatela pele ka nnete mohi e motle ha re fihlile nakong ena e re ke re ho wena ho fihlela nako e tlang ha re teana ka nako e tshwanang sebakeng tse tshwanang morena modimo a dula ntse a hlonolofaditse It's all hot. It's all hot.